Anya ti kayat mo akanyan, Gary? Saan mo masapo lamang restaurant ta, Karen? Isa pa yung paggastusam. Okay lang ang kanyak. Anniversary ta ita. Iso akayat ko nga agbalin a memorable da iti nga aldaw kadat ka. Pasensya kang sikapain ta gastos iti date ta. Okay lang ang kanyak. Saan mata ka na yun? Nagyaman na klaunay. Sakto mati mangilibre itong sumaruno. Sige. Agpili ka nga rudan no anya ti kayat mo ta agorderten. Mabisbisi na kun. Narabyan ka manan, Karen, anak ko. Malasumrakan. Anniversary mi kinigari ita, nanang. Iso anangan kami iti paborito mi a restaurant. Pasensya kayon no sa anak-anak kapagpakada. Okay laeng. Tinapatag, adakan. Ang di nakan samot intulod tinubium ita. Saan nanang? Nagtaksi ak anagawid. Ada ka no napatag alakad na. Kat nurabiin. Adapay lalakad na. Papanan na kanungay. Di namot imbag ano sa dino, nanang. Basta ti ko nana, kat napatag ka no day alakad na. Ay, kasta aya. Nala, hingga nga rod agpalasan, anak ko. Nagloko kan, Gary. Asino jay babae nga inyawid mo idirabi Babae. Anda ayamat na na. Di ko nam kat jak nakita day jay. Masigurado asaan ani Karen day jay. Tanggiwat yun na lang. Di ka matin makunkontento iti may sa babae, anak ko. Saan ko mat nga ayatan na dya babae? Kahit namat kami ti sumurot kanyak. Isungin kuyog ko na nagawid iti balay. Idanon ko kin ni Karen ti kastangar aramidam. Mapakawan nagtumot lang ni Karen nanang. Amok ni Karen. Uray anyat aramidak. Maawatan na. Babae? Inyawid ni Gary, Karen? Wan Jenny, jak amon iti day jay alalaki. Ay, okay kayo lang hindi napalaba sa bulan. Nag-date kayo pa't anniversary yun. Ngamita, kasta man ang tinaramid nan? Saan lang ang anam na minsan nga inaramid na ti kasta kanya? Saan lang arak ti bisyonan? Agbabae pa yan. Ay, talagang awan ti denggan na asao. Ikat anya nga ro ti planom ita. I-break mo ka din? Saan? Adda sa bali at plano. Anya data? Ti ko na kanyak idinaudi ang nagsarita kani kat nagbalbaliwan ngam saan matgaya. Ita, ipariknakmat kan kwa na no anya ti parik na kanyak. Ha? Anyat kayat mo sawan? Sabong para ka Karen. Awanan pain at talaga dahi ti agari. Di ko na siguro. Diyak amuti na ramin na. Sabong para ka kunat. Agyaman na, Gary. Saan nakadi akagura? Apay, adda ka di pamkwatak amang gurakan ka, Gary. Ha? Awan matkit di. Nukas na nga rod. Awan ti rason tapno gurain ka. Talaga di aramidamin ton malam. Adda papanan mi iti best friend ko. Sa dino? Mabalinti sumuro? Ay, kwa. Saan? Tapang girls laeng day di alakad mi, Gary. Di mo matimbagbaga ang paragayam ti papananta, Karen. Wan tapno mapadas tamit ti agbar, friend. Ay sus, amangan maagungat ni Gary no maamuan na ang nagbarta. Iti anya aga po. No kabailan na ti agbar. Kabailak mo No kasta? Kaya't mo labalsan ni Gary? No kabailan na ti mangloko kanya. Kabailak mo ti mangloko kan kwa na. Isulaang aya. Ay sus, sana nasayati kasta ka panunutam, friend. Awanan, friend. Nadadaulan ti panagtalak ko kan kwa na. Kasano nga rodan ti relasyon nyo no kasta kayo? Kasano ang maurnos kayo no saan nyo apagsaritaan ang nasaya at dayta? Saanan ang maala da ito itinasaya at asaritaan, friend? Wan gayam. No ang saludsod ni nanang, di mo ibagbagaan nagbarta, ha? Sermonan naklakit di day no maamuan na. Maditi kasta nga aramidam.
pagsaritaan nyo lang nga ni tinasaya at dayta. Saanan, Jenny? Makaamuditan noan niya ti pagtungtong palan ti relasyon mi. Apay akasta tilangam. Kasla napuyatan kay je balay ti gayem mo anak ko. Saan, nanang? Ay, awan da ito, nanang. Didak pa kadanagan. Okay, akla. Adda ka di parikot mo, anak. Awan, nanang. Inanalaang ti kasapulak. Day off kumat ita. Sakbay maturog ka, mangan kapay Madamdaman tulat na, nanang. Sa anak pa ang mabisin. Kaya't ko ti agid na. Ne, andan samot parikot ti anak ko. Saan matasigo da kasta? Nagbar kayo mat kano di kalman ko na ni Jenny agayem mo anak ko. Saan adakas ti agbar, nanang? Amo ka di tinubium day tangay naramid mo. Saan, nanang? Kakasanon numamuan na. Amangan numakagurakan ka. Babaero matlang ang dadya agari. Ken kanayon matlang agbar. Iso nga ita, awanan pa nagtalak ko iti dadya lalaki. Naamwak amin iti inana ti aramidan na nanang. Ken saan laanam namin san alinokonak. Namin adun adaras nanang. Iso nga ita, aramidak matikay kayat ko. Ay na, pagsaritaan nyo itinasaya at dayta Saan, nanang? Ta saan amaala da ito itinasaya at asaritaan? Aramidan na tikay kayat na, takas na akmat, nanang. Papanam katrabiin gari anak ko. Adda papanan may karagiti gagayem ko, nanang. Di mo kunaan nga agbar kayo manan. Saan matadakas no agbar kami? Tapno makapag-enjoy kami, mata? Inton kwan at daman yawid mo dito'y balay a babain. Kaasin ni Karen anubyam iti kastangar aramidem. Uray anya pa tiyar aramidag. Mapakawanak ni Karen, nanang. Amok tinobyak. Numaumangay ken ka. Saan to mapasamak na ito, nanang? Uray kasanupay ti kinasingpet ti may sa atao. Dumteng tulat ta ti panawen amapunwan anak ko. Iso adi ka agkampante. Friend, kumusta kayon ka ni Gary? Kastoy lat na, friend. Ag-text kami lang ang ititunggal may sa no trip me. Amom, adda ka no nakakita kan kuha na itirabi Amo kon, friend. Nagbarmanan. Ha? Kasano ana amuham? Adda nang idanon kanyak. Di mon saludsudan no asino. Saan mo kada kasarita? Ay, nauma akon, friend. Agbar aginggat kay kayat na. Taagbarak mat no kay kayat kun. Amom narigat man ti kasta Karen. Narikat no saan nyo apagsaritaan dayta. Amo, kun mariknak nga awan tinapintas apagbanagan dayto a relasyon mi. Ay, iti kastangar aramidan nyo adwa. Nagbalina na toxic ti relasyon nyo. Agpinatangkan kayo pa yan. Saan ko abasol, friend? Agibalbala sa klaang. Ngam sana nasaya at ti agibalas. At adda dumakkel ti gulo no kasta. Agbartamanan, Jenny. Anya, kat no kagap-gapu tala ija idi na panalawas. Dakas ka di. Unay kan, friend. Bar samot latan ti adda iti panunot mo. Iso nga rod matiliw-liwak. Kan anya ti amom ngay, friend. Amangan no adda ti maam-amok ijay. Ay sus, laglagi pam. Adda nobium. Ura yun Iti kasta nga raramidam, awanan natin nagdumaan nyo ka ni Gary. Babaero ni Gary. Sa itagbalin ka mat na lalaki raw. Ay na, friend, saan tayo apaabak? Ti amo siguro ni Gary. Jak kabailan asukatan. Ha? Sorry langan. Di ka matan maumuuma nga agbar, Karen. Ibagam kit din no anya ti kayat mo nga inuman, Jenny. Saan na nga ginom ita? Kaduan ka lang. Ni, saan ang mabalin ang? Asino nga ruti mang kita kan ka no mabartak ka? Si kakit di mat. Nairuwaman ti bagik iti arak anya. Dayta nga arak ti pakadadaulam.
Mayat mat gayam ti kastoy, friend. Isugayam asaan ang maisardeng ni Gary. Ta-enjoy mat gayam. Ala, agurdar kan. Makamu ka na nga, Gordar. Umuna akon nga agtugaw. Hi, I'm Miguel. Ah? Pasensya kan ngam saan ka nga am mo. Kaya't ko timangay amukin kamis. Ini pala makit-kita ka di tipar. Imay kami itigayam ko dito tapno ag-enjoy. Mabalin ka liya maala ti FB account mo tapno makontak ka. Ah? Okay, mabiit lang kay pakitakan ka. Anya kami ng tinagan mo, miss. Siyak ni Karen. Karen? Anyat aramidam di tipar? Oh, anya kumaita. Imayak tapno ag-enjoy. Sika ngay, Gary. Nakita ka nga dahil masidag lalaki ken kay taya. Ah, dayjay ka di? Ni Miguel dayjay. Lalakim? Saan pa'y laita? Ngam amangan nudumtang to dayta apasamak. Anya? Ngam apay kasta ti reaksyon mo, Gary. No si ti agbabae. Okay lang. Ngam no siya taglalaki. Agungat ka. Kasta gayam ti kayat mo ang mapasama ka. Asino tinangirugi, ah? Sika, Gary. Sika mo't lang ti makagapo. No apay anasursurok ti umay dito'y bar. Agyaman nak iti panangitulod mo kanyak dito'y balay, Miguel. Awanan yaman na, Karen. Sumrag ka pa'y atag, kape tayo pa'y. Saanan? Suko nagpay ngamin ti kapsat ko. O sige, no kasta ti kunam. Indon maminsanan. Wala, no adap ay ti maminsan. Adda, ngamin, agpadatamat a single. Asino jay lalaki anang itulod kan ka, Karen? Ni Miguel day nanang, gayom ko. Anya, apay, nag-break kayo na ayakan ni Gary. Saan pa'y nanang? Ni, matlagayam. Apay nga ron ngagpatpatulod kay ti sabalya lalaki. Wala, kasabali mo't ababa iti itultulod ni Gary. Naimbag nga rod taadda ni Miguel adisnudo anang itulod kanyak dito'y balay. Ay, jaka mo, no anya ti mapaspasamak kada kayo iti noobyom. No nauma kayo ni titunggal may break kayo na. Saan katakasta teraramidan yaw? Awan na pinta sa pagtungpalan ti relasyon nyo no kasta kayo, anak ko. Adda ka numat babae nga intulod mo, Gary. Nililida jay. Gayam mo? Well, kay eskwela ang high school. Naimbag man, tama itulod mo day dyan a babae. Asidag lang mati boarding house na. Ngam siya, awan pa'y kunamat nga itulod na. Kasano ko mga itulod ka, ket adamot sabali ang mga itultulod ken ka. Ah, dayjay ka di? Ni Miguel, naasyan lang ang kanya. Adan samot pa naggusto dahi di alalaki ken ka. Siguro adda ka di parikot. Amo na ka di nga danobyo. Wan, kan uray ti kastoy a sitwasyon ti relasyon ta. Ammo na. Anya, kastan ti kinaklose yu iti tunggal may sa iti dahi alalaki. Ket no nabiit kayo pa yung nagamam mo. Anya ko ma, awan dakes na, Gary. Apay ngay anak ba nagmutan akasta ti relasyon nyo ka ni Gary, friend? Kat, basol na matlaang no apay ang mapaspasamak ti kastoy, friend. Ay, agpada kayo ngamin ana pride. Iso nagbalin a toxic ti relasyon nyo. Isulaong Agasam ngay. Saan kayo pala nag-break ngam kasta teraramidan nyo? Dakes ka di, no kayat ni Miguel ti mangitulod kanya. Agpudno ka man kanyak, friend. Ay ayatim ka di pa'y ni Gary. Nabayagan na kasta ti sitwasyon nyo. Urnusan nyo kuman ti amin kada kayo. Saan akon asigurado, friend. Kasla kayat kumot apagay ayaman day di agari. Ne, kita ama friend. Di kag dartarasodos. Panunutam anay bagtan nyaman nga iwayat mo nga agdang.
Mabalinta ka dito agsarita, gari anak ko. May papan ka di manan ka ni Karen, nanang? Wan, nakitak ijay paradaan idi na minsan. At damot sa bali a lalaki a kadwana. Lalaki na ah. Apay ngay akas ta ti mapaspasamak kada kayo adwa. Normal langan ti kasta kada kami, nanang. Amom, gari anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Asaan kayo ang makontento iti maysa? Kasano no agpamilya kayo no kasta ti aramidan nyo? Agbinbinalas kayon samutan. Diyak to pa yan amo, no dapay napinta sa pagbanagan ti relasyon mi. Makamo dita na. Agbalbaliw kamot ngaminan Likli kamon ti agbarte ken agbabae. Isumot nga rog tiliw-liwak, nanang. Baybay andak ka di lang. Anya, Ay, nasakit ti ulong, friend. Sa anak pa yun ang makafocus iti trabaho. Kasano nga minasaan nga agsakit ti ulom? Kastamo ti sitwasyon nyo kanigari? Ay nga, di mo dakdakamaten tinagan da ya ababaero kanyak, friend. Ay, iti kasto yung mapaspasamak. Kaslaawan ang tinamnama ang maurnos ti amin kada kayo. Napukaw san ti panagtalakyo iti tunggal maysa. Pudno date na, friend. Awan mat lang ang timarik nak apanagayat para kan kuana. Agpada kayo ngamin ana pride unay. Panagkunam ka di, friend. May mayat ka din no i-break ko ni Gary. Tapno nawaya kayo kan ni Miguel, kasta ka di? Saan akas na, friend? Uray ni Miguel. Liklikak mo tan. Ay, jak amo ti sungbat ko iti dayta, friend. I-break ko ni Gary, nanang. Saan ka din ang maurnos ti amin kada kayo, anak ko? Saan yun, nanang? Kalpasan tinapasama. Awanin ti marignak apanagayat para kan kuana. Agraman pa nagtalik ko kan kuana. Awanin, nanang. Ay, daytaan ti bunga dagiti kamali a desisyon nyo iti nobyom. Imbes sa pagsaritaan nyo dagiti parikot yo. Saan? Tagbinbinalas kayo agpada kayo ana pride. Di yo ammo aliklikan dagiti ammo yo apakasaktan ti tunggal maysa. Pinadas kumat nga isubli ti panagayat ko kan kuana. Ngam talagang awanin, nanang. Naladawen, anak ko. Inuray yo ang mapasamak ti kastoy. No idi kumapay kat kinumprontaryo ti tunggal maysa. Amang ano na urnos yo pa'y ti amin kada kayo. asino ti imawag, gari anak ko. Ni Karen, nanang. No kasta, urno sa inyon ti relasyon nyo. Saan? Agsarita kami ti personal tapno malpasan ti amin may papan kada kami. Anya, Awanan ti panagayat kan panagtalakmi ti tunggal may sana nang. ay, daytan ti bagbagaken ka anak ko. Inuray yu ang mapasamak ti kasta. At dati nagkurangan yu adwa. Ngumdakdakkel ti nagkurangan wano nagbasulam ken ni Karen. Wala nang, amok na ta. Da kayo matla ang ti makagapo. No apay akas ta tinapasamak. Naawanan kayo iti oras iti tunggal maysa. Ay, anya nga rod. Talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa, anak ko. Pasensya kan, Gary. Siya kung ti makibreak kan ka. Panag ko na, kat saanan ang maurnos ti relasyon ta. Nang runa ita taawanin ti panagtalag ko kan ka. Wala. Anya nga ron. Talaga kasta. Ang oray awantan. Awan ko mati agsaksakit tinakam ay titunggal may sakadata. Juan, di ka madanagan. Ta saan ka apabasulan iti kasto na pasamak ka data. Aklonak nga adamot tinagkurangak. Saan siguro adata tinaikari para iti tunggal maysa. Okay, kumusta kayo nga ni Miguel? Mano alawas matan alikliklikak. Awan pa'y planok ang makirelasyon itagari. Adan to siguro. Ngam saan pa'y nga ita? Makasta nga ron. Agan anad ka akanayon. Sa pala ko mata, pudno, anapakawanak. Uray sika. Agan anad ka mataka na yun. Di ka madanagan.
Awan sakit tinakam ko kan ka. Kat sapay ko ma, taigdamon tag babae. No agayat ka, ipamaysam laang itimaymay sa babae. Di mo paggigiddanan. Wan Karen, pagkadalak matikas to yan na pasamak ka rata. Kat good luck ka. Kastamat kan ka, Gary. No kasta talaga patuluyan mo ta agabroad anak ko. Wala nang. Ag-flight akon iti mabiit. Agan-anad kayo dito balay ha? Si kakit di tirumbeng aganad anak ko. Tarabayan nakakumati Diyos iti papanam apagilyan. No kasto yung aldang, maurnong dagiti padak a Pilipino dito a lugar. Kat naragsak da agsasabal. Ay, kasto'y gayam ti biyag dito abroad. Homesick ti kalaban. Naimbag lakit din. Taado dagiti padak a Pilipino dito eh. Maikat basit ti iliw iti Pilipinas. Kumusta ka, Karen? Gary, apay nga da ka dito eh. Sika, apay nga ka dito eh. Nabayagak dito yan, anya? Anya, nukas na. Dito'y apagilyan, tinapanam. Amo ka nag-abroad kayo di. Ngamjak amo dito'y apagilyan, ti ayan mo. At adapin mintas ka. Ah? Thank you. Uray si ka. Ad-ad-damot atim maar ka. Ubay ka, intag merienda. O sige, mabit lang, tayabak ni Mrs. Takadwa ta ama pa nagmerienda. Ha? Yam amu ka ni Mrs. ko, Karen. Nukas na. Nangasawa kan? Wen, duwan ti anak mi. Sika nga eh. Awan pa'y Gary. Ay, ala. Jakmat na si puta ng ti oras. Ay, adapay gayam napatig apapanak. Nalipatak matan. Inton maminsan laangan nga agmerienda tayo, Gary. O sige nga ron, aganat ka ha? Agyam anak, Gary. Sige, panawan ka pa eh. Ay, anyan. Kunaklakit din numaurnos manan ti amin itinagbaitan mi. Ngam addamat gayaman pamilyana. Apay akasla nagsubli ti sigod arik nakinigari idinakitak manan. Ngam, saan? Masapol alabanak dahito arik nak. Saanan arumbang dahito eh. Taadan agtagi ko kankwana. Kat maragsakan ak para kankwana. Taadan bukod na a pamilya. Talaga asaan ada kami tinaikari para iti tunggal maysa. Iso nga aklunak dayta. Biyag di tao. Mga sawa mo kanon ni Guriyo akasinsin mo, James, anak kau. Ne, kunak man no agbakan da jay nga insan minanan. Mga sawa mo kanon. Asa ino ti asawahan na ngay. Katrabahuan na kanoy dyan Manila. Aya, lumakayan na baro. Ng mga sawa pa ilang. Kaisumat siguro ti tiyempo na apanangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, naimbag ano makaputot pa ida jay lumakayan na baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamad ti asawahan na? Ha? Agraraman mo day jay ang mga sawa. Apay akasla na sakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kung mata makaasawan. Ah, ay ko ha, saan mo ha? Ang biglaan mo't gamin, di pa nangasawa na. Di pa ilagad nga ron nangasawa, iti ka upumingan na. Sinayang na ti panawan. Eh, manong Guriyo? Nagamit kayo magayaman. Uninsan. Ayun, ni Rhoda. Nobya. Hello James, kumusta? Masaya mo't ipag. Ipag ko na. Nadamag ko ang kalay sa akin iti mabiit. Uninsan.
So, nagawin kami, ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da roda. Ay ko naman ang nasayat mo ta. Nakalagip ka mo lamang asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abarok. Nariga tagmaymaysa. Hop, awan lat ang mukon dalay. Anyat liblib-yam lakay. Dahil kasinsin ko last trip lang arudin ti panangasawa na. Bumakit pala ang sawahin na. Ha? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumit. Bumakit mo ti kas tatawan kay. Di pala job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod mati kayat na. Kasano da kaya makaisambot iti anak no kasta? Awan na. Useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa dya asawaan na nga oray bumakitan na balasang. Ure pintas namin na pintas. O, di mo't makaanak. Di useless. Oh. Kat, amom nga rod aya. Paliiwam no ngay may sambot dati may sa uno dua nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasinsing ko. Saan nagpampanunot? Umadan inti pa nagpas ngay mo dalay. Dakala inti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatan akpayan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatan akamag na. Ala, sana bale. Tay pasgay bunton ti apo ko balasang ko. At danton anak yo ni James nga anak ko. Masikog mo't gawin dyan asawa man yan, San James. Ay, uwan, manong guryaw. Kung muna a baby mi dayjay. Kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawagin. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay kat matayin san. At danton anak yaw. Una. Nuda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, di oray may sawan no duan nga anak. Aha, awan latam mo kon manong. Bumakitin di asawa. Awan rin, sana makanak dayjay. Ha? Hanggang, di ka madanagan. Tanusingin di pas ngayon di bakit ka. Ampunom di may isa. Kanya. Guryo lakay. Nukas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka di iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ken ka. Saan man atili bagbagam bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kin nga. Nauray di ta madaan iti anak. No saan ta maparamuran iti anak, aklunan ta. Anya nga rod ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak akpay guryo. Huwag nga rod bakay. Kat noon na talaga, ay aklunan ta na. Saan ko mga umdas day ta, apanggapuan ti saan ta pagkinawatan. Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos hospital. Uwan, bakit? Ay, agturong ka no dito ti pangiluganan miking ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Agsipngat ti pa nagkita, James. Ay, sus, patid ka rin ti pakinagam mo dali. Pangasim, kabalam day ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mangalak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay, nangangabit sa matundag iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Iso pinagpili na no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak may. Kahit, anya timbagam. Ti anak ko ti pinili. Anya. Ay na, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanang. Agam awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggan ti biyag ti asawak. Kita gyam anak. Taimpayan nak pa iti anak. Sabay api musay. Hala, napigsaak pa'y mo't anak ko. Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading itakiti na pagtingda asawam, James. Agam anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulila ti anak mo iti ina.
Uwan manong. Hanggang saan na pala Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanyak. Iswa pinili nga iso ti maispal. Minsan, Anak ngamin ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga urayawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar ka niti sekundarya. Ag-enroll ka to niti kolehiyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pagadalan. Basta matunoy mo ti arapahap mo. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan da. Una, tadyak kaya't ngagbanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, sa ading ko, napayagan ang nabalo ka. Balasitang hindi anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa Tapno, anda katulong kami tibiyag. Tsaka sa pulang ti asawa manong. Ada mo ti anak ko akabinadang ko itibiyag. Iso lang ti kapatgan itibiyag ko. Ngam kasapulang mo ti kanuan saan. Saan itag nanayon kat adda itiputir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Adinak to pampanawan. Kat nagkarimot adinan to aramidin ti kasta. Kat may sa an mo ti asawa. No di na ka may paayan iti anak. Ha? Saan kit din insan? Asinun to nga iti mga iwan kan ka no lumakay ka. No awan anak mo. Iso ada kayo kit di iti asawa ti kaasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga Adda di anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di ka mat na ipayan iti anak insan. Dahil nga rod ka awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidya iti pagbalinin nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado akon. Narabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Wala na nang masapul a dubyak dagagit tapno mapaadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo una ibusor ti bagim, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang gundawayak tagtrabaho ta napigsak pa Kentap no mapaadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga minan. Di kan matulungan nga trabaho. Adon ti marikrik nak itibagig. Umada din sa amat ti hapit ko na anak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang rota. Bakit ngaminan kan nakapsutan? Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasurok ang makalawas ang nagsakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti at nadanon na ti kastatawon. Uwan nga rod. Ang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswa patsek at tumawid akmat kadananang. At idog tumot tibiyag ko. Agluto-luto ka man. Nagsapa pang rabyan dahi ta? Pangaldawak pa ilang dahito manong kuryo. Kasangsangpot ko ngamin. Lay, naglalawin nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay iti kanek. Awan ba't nga minan dahi di anti para luto yun. Uwan nga ron. Baka pa ikawan matikaawan dahi dinanang. Kudak tumot nga mingin ka mga asawa ka manayin. Tapno, ada para luto kan para laba itikawas mo. Tangay isang kaulit mo dito nga ibaga. Ulit-ulitak mo't nga ibaga manong kuryo. Anaan mo mo't ti asawa? No di na kamot maipaayan iti anak. Ah, Anak ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Naburay awan anak mi sawak. Naragsak kami lang taman. No siya. Saan nga agbalin ti kasta?
Sukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsapol kay ti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, tiyak marami dahil tayo san. Patpat unay ta asawak nga urawan anak may. Kasi nung to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakaasay, manunguryo. Guryo, lakay, ingkang digusan. Tapno masapat amang lukat ijay pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga adu taggatang itilako ta pa sa lubong. Siga ngay bakit? Nakadigos ka. Wen nasapa ka nagdigos itay. Sige nga ron. Inakagdigos eh. Tasata manganan bakit? Roda bakit? Bariam da ito eh. 50 ti bariam. Wen lakay, adtoy. Ado ti tao bakit? Iso nga agalibtak ka. Tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadag ita agala itilako adi da bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakit? Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakit? Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naimbagtad da ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron Naibag ta nagatang tayo di dahito eh. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayat ta, lakay. Gawit ka, manunguryo? Ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ha? Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano niya kaya nasawan bakit? Ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramid yung agasawa, manunguryo. Manang roda. Agkuy-kuyog kayo latan, ngem awan mat mako nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw nga agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may saan. Kan siyempre, ti Diyos, ti kang runang inspirasyon may agbibiyag. Saan man natila pang iturturo nga iti saritanin sa? Angim sa bagay. At damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Iso na lang, awan serbina. Ngamin, awan maitulong dagi jay adingwin nyo inton bumakit kan lumakay kayaw. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanyak? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinag-aadal ko ti anak ko. Kat ita, adan trabaho na. Kat isun timang tultulong kanya. Ay kat, nagasat ka James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda ka nga apalan. Na, Maklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok diti Pilipinas? Isong aga broda. anya. Dakdakkel ngamin nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay kat makamu ka anak ko. Adakan ka dayta. No, niya ti pagragsak ang mga ramidan. Nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta kan ngay? Ita ka lang manan ngay mawag. Wen tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Ado ka na yun ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka day. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganwan gayam. Di ka ito kumamakmaklatin to nagawid ka. Tandan to kadwak nga agawin. Sino? Ti foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyom, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyo. Aniya? Di ba't insan mo ti malabasan day ti kalsada, lakay? Agpailin samet. Ilugan mo, lakay. Uwan bakit? Insan James, papanam! EJ Limanong, ina ko magpa-doktor. Nga maawan mauray ko alugan. Umoy kalumugan na insan. Agpaili kami. Kastaya. Ay, sige man nga rod. Katagya manak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kagbabain. Da kami tagbayad iti kanan tayo dito restaurant.
Agyamanak ta ilibrita ka. Apay, anyat sakit mo ay bayaw. Pagkakanat. Masadutak ko ngagpa-doktor ta maulawak. Ngam kasapulan mo't. Ay na, rumbang kuma nga takadwam arumrumwar kan magmagna no kasta nga gululaw ka bayaw. Uwan nga rod. Ngam awan mo't mayaban na kadwa. Waiter, Narigat nga magpaiso ti awan kadkadwa na. what are you, man? Sana kaskada kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Ah, Bidot nga ang timbagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti adayo. Kan manipod na kiasawan. Man agbakasyon. Sagpaminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka din ijayin abroad ti pag naitanda. Uwin, isan. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom ngay. Amang ano lain na kang tudya anak mo dya abroad, insan. Adayo mapasamak ti kasta insan. Istrikto ti asawa na. Di na kayat nga nasa balya ka balik ka. Hindi mo katulong kat di na kayat. anya. Isu nga ayak ti bagik. Agmay-may sa akong. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala, insan. Noon na may tulong may. Ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo dyan balay no kaya't mo tiyada kasarsarita na. Uy, manong. Talaga kasta teramidak. Makikaarubak lata na. Tapno dalata makasarsaritak. Sorry Noong palpalastog ko idi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay idi ngawan anak yaw. Ala, di ka nagsangit, bayaw. Napalabasan ba ita? Mababay nak ngamin. Gapo ka dagijay nga bagbag ako. San kaya nga itag nanayaw. Baka din na ti anak mo. Panawan ng tulak ta tinadakil na. Ta siyempre, mangbukol mo't itibukod na pamilya. Malain san. Di mo na ayon ti bagay. At dahil kami akadwam. No kaya't mo, umay ka nagnay di balay may. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sa manong guryaw. Di ka dilaw-dilaw iti padam a tao. Tadi mo'y gam tigasat titunggal maysa. Alaga gayam di tan tinagibusan, dahito pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Biyag. Di tao. Naimbag nga oras mo, Mesay. Mabaling tagpasyar. Saan? Diyak pagan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kad may sa, addan nobyo, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasin mangpet. Ni iCard, nobyok. Ha? Ah, iCard, ni Nanang. May pag-orasyon na. Ay, kastamot, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo ka din nga gamam mo iti insangpit mo lalaki anak ko. Nabayagin na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni iCard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, agdin na kayo at di kayo pinagkasal. Agkasal kami to, ano da kwartami, tatang? Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat mat ni iCard, tatang. pasensya kayo no maibagak ti kapaliiwak. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo matan?
Amo nyo pa'y matngamin nga umuna ti ugali ti may sa atao Sayo kad ngan ti kinatao na. Tsaka mo, Messi. Yung talagang adayo tirik na kiti deja tao. Palagkaw-kawas na lain, kaya magustuhanan. Kaya uwang gayam. Maklon na ka di anak mo. Wan tatang. Tadamo mi pailaan nagamam mo. Imbagakon kun kuha na amay saka single mom. Kaya Nakasagana ka numat ngagbalin nga ba ti anak ko. Ipatag na ka no kaspud no nga anak. ay, sapay ko mga raw takasta anak ko. Mangantayon ay kan, nakaluton ni nanang. Pauna mo nanang kang tatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay. Umay kikit din, tapno aglalang lang tayo kada nanang kan tatang amangan. Mabayi na ka makisang mo kadakwata. Isungag paudit ako man. Sige nga Rod. Inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kastabi lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Nung orasan gaya may. Anyat kayat mo asawan lakay. Sanay, tadyak kursunado na yung lalaki ang parang itarak ka. Adayaw tirignak king kwara. Kasla sana mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para iti pagbiag na. Naglaingin nga. Uray ata nagagat matingagaw awir ni iCard tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikatag trabaho. Tani ay card tiagaw awir. Kasta. Ay na, adun ti kasta ita tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay matlalaki ti agaw awir iti anak da. Anya? Ay, anak ko. Amangan lumaulit inapasamak. Nataer na ay card. Ang mga nulukwan na kantulang da dyan lalaki. Ang mga nusalasik ka tinubya na. Anyat panagkit kay tayo itinubyok tatang. Manangal lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una, ma'am mo, anak ko. Nalaka, tiyagin sisingpa. Nalaka, tiyag pamarang. Basta nasingpat ni iCard tatang. Period. Day talaang di may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto ako. Mabisin ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, taginanak pa'y. Ala, siya kung timangikat iti sapatos mo ba kahit, Nagsingpat ka talaga iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko naman. Ada yung selekta. Agay ayam. Ano sam nga awiran ti anak ko Tani, adamat trabaho. Agresay na ko man ngam sayang mat. Ay, talaga sayang Narigat ti makastrag iti trabaho ita apanawan. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply ti trabaho. Ang awan mo't lang mangawat kanya kon. Sana bali Jack bye-bye ti anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman na kay card. Ano sa kun ti sales lady jay grocery. Tanasing pat dagiti amo kay jay. Sika ko mati kayat ko amanugangan ka daw. Ngam sa bali mo tinalat dyan ako be. Nga rin tata. Ang sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Huwag bakit di abaraw. Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulang dyan lalaki. Saan nga kaya dyan lalaki para itanak may baraw. Nagsadaw. At dalay di balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw dyan lalaki. Apay no agsapol kamot iti trabaho, barok. Adaak mat ang mga awawir iti apo ko me. Kuha, ada tayo ruraya ka trabaho na. Ada pagtrabaho. Hanggang inton umay abulan pa lang. Kasta aya. Wala na. Iso, kabayatan ti kawan pa iti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Messi. Ay ka nasaya at nga rod ano kasta. Tane, manumatlat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit lahaeng barok.
Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Ay, una na. Agtrabaho ako into no may abulan. Man nakibiyang lawo na itagiti dadakkel mo, Messi. Masikuran da iti kaadak diti balayo. Ala, di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaod na? Iparupa damot launay asaan dak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay ngamin aya, masikuran kayo na awan trabaho ni iCard, nanang. Ure awan trabaho na ata nasingpat mat. Iso ti mga awawir iti anak ko. Kan awan bisyo na. Adala ang dito yung nagtibalay. Nala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagakla ang ba't anak ko. Di kay ngamin makibibiyang kada kami taadamot trabaho. Saan kami mat apapakpakan kada kayo? Ngam, tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay nasaan ka di akas tanak ko? Mala, siya kung tagkid daw iti pasensya. Saan na maulit dayjay? Makabulan ng tinapalabas. Ngam di matlatag trabaho ni iCard lakay. Ala, may payabaw. Di mong tamagan na taking kwada. Tabangan magipulong man ang kinimisay. Kat gurain na tang tumanin tiyanak ta. Ay, makapasakit mo tar aramidan ti anak ta. Mas isakit na di nobyo na ngam datadadakkel na. Ay, kita garong kay. Ay nga mala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpag tayo dyan lalaki. Sapay ko ma. Tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Tagahanon di asawa ni Messi, tata? Saan na nga asawa na dyan? Kasada nagkasargal daw. Hindi minto ida pagkasaran nga uray anyat mapaspasama. Agdindin na damot ng tata. Uray idaw dawat ko nga raw asapay lang ko matagsinatan. Anya? Apay, paditi ugali di manugang yaw, tata? Heh, diyak mo. Imbadlaw nga ginsising lang na dyan lalaki ba raw? Agawit ako man iti balay mi, Messi. Di mat imbagak nga inton umay alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga mintimbaga ti boss ko. Diyak pa'y mabalin ti aglangan ita. Tanakaliv pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami lahat tangarodan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatayigan ti anak mo kanya. Kasla maikawak magtano jak makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit iti lugar mi. Di ka madanagan, tadyak baybayan ti anak ta. Ala, ngam, di nakatasapulan no, Rabi? Saan? Tadak man. Malaksid no awanap. Siguradong agsangit. Ngam adak mo takadwana. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay, Kan agan-anad kayo iti biyahe, Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay anak karubot da ay kadgan di apo ko tabagay. Papananda. Awagan taman di anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid da di lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy di apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga rodin ni Messi bakat. Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo. Kat ni, madamati trabaho. Pudno aya, pinalubusan ni iCard ang mangyawid iti anak mo. Anya kayo maton aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga gawid di lugar da. Tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Grabe matagiti dadakkel ko. Kaano nga tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da? Awan na talaga ti panagtalag da itinobyok. Di dala amo no kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam anak ko. Napanak man kan saan, dakkel lata ti panagtalag ko kani iCard ta nasingpat da ijay. Patsyak adi na baybay ti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uray ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyok. Pumanaw kami lang nga dito'y balay. Ha? Nisan akasta, ha? Siyempre. Nabit kayo pa'y anagam-amoy tinay dyan lalaki.
Normal lang, agdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Ay, talaga, Jack, makontak ni Ricard. Apay nga tan. Jack, maawagan. Kumusta da nga tan iti anak ko? Maisay, naawagan ka din ni iCard. Jack, makontak na nang. Wala siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutam lang nga ni Jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, Jack, amo ti pang surutak kada kwada. Jack, matamo ti lugar ni iCard na nang. Anya, kunak man no amom. Anya nga address ayata sa pulan tayo. Jack, ngarud amo na nang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mon. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni iCard. Naitanti bagbagamikin kami say. Natangkil ko ba namin ti ulaw? Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko ba ti anak ko? Di mo ko mabaybayan na po. Ala. Agkalma ka lang, Lise. Di ko nagdandanag. Ang mga nonya ti mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan pulis ti amin. Makitinulong ta kano nga agsapol iti apo ko me. Baro ano meron ti umawag. Hello? Hello? Sino ka din ni Macy? Dahil na nakiti mapukpukaw ngoping. Wen, sir. Sino da ka di? Nakita nga may di cellphone number mo iti na-post iti social media. Isungay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya tada kami ti ubing. Anya? Sa dino ti ayan yo. Ti anak ko. Kumusta na? Sinasaya at agsasarak tayo, balasan ko. Anak ko, agyaman nakita dakan. Nakita ti post iti social media. Sakpay ngay masidag na dyan lalaki kada kami agasawa. Iso, anabigbig ko. Ilaglako na ti anak mo kada kami. Kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntakon dagiti pulis. Iso anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti nasib ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman nagtasing marungkar ka diti pagbaludan, Missy. Kailiw ka nga mindan unay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga kunay kan ka. Apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pakawanan na ko nakulapan lang ti panunod ko iti. Isanudyo ko man ti darom yung kanyak. Saan ang mabalik? Ikarong ti bunga ti inaramid mo ay kind. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anaming pinsan ti panagayat ko kan ka. Ala, mangantayon. Nay, anak ka. Nagadayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanunutak namin tinapasamak, tatang. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni iCard ti kas dyan. Nagtalagak iti hustukan ko, ana. Apay ana aramid na ti kas dyan. Adal kin ka tinapasama anak ka. Di ka basta talaga iti saan mo unay nga amwa tao. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana.
Wan nga rod tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanan dak ko ma. Tatang. Nana. Insaksakit ko day jay ataw. Jak dimngag iti pambagbagayo kanyak. Husto kayo gayam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga baruanan, anak ko. Lipatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amumton ti aramidem. Di ka basta agtalag, iti saan mo unay nga am mo a tao. Wala nang nagdagipagkun akanayon dagiti pambagbagayo kanya. Ala, di pagyamanan tayo. Saan nga intulok ti Diyos ang nagbaligi day jay nga iCard iti nangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintag pasyar. Ha? Si Kamat Gayam Gardon. Nabayag ka di ka imimay dito'y balay Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin, makailiw-liwag ka. Kasabay ko ma, nakalipat kan itinapasama kiti kalabas. Wen, linipat kon day jay Gardo. Nakailiw-liwag kan. Wen, Makasta, mabaling ka di nga ituloy ko man ang tagarong kan ka. ha? Nakababayin Gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyak na jayan, Messi. Saan ko sinakit dagi jayan bagbagam? Taruming baulat ta ngamin tinalaos a panagayat ko kan ka. Gardo, I love you, Messi. sigurado ka kayat naklat ta. Nga orekas jay tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ura asino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta, awan sabit Gardo, Naklunan na. Ikasar ka takos. Kas pamanagnag ko iti kinapudnukan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apudno nga anak ko. nasingpat ka abaro Gardo. Kan nagagat ka. Kat nagasatak. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga arman. No apay asyak pay laang tinapilim. Sigang namin na talaga tayo ayatak, Messi. Sige. Tangay, napanagnagakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaan iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan kan, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyaman ak, Messi. Agkasarta nga ruda. Dumngag iti pamagbaga dagiti kakabsat, wenno dagiti naganna. Napatag ka kadakwada, iso abagbagaan da ka. Alaga ngayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos dagina iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Nanang, agpaiso ay asim mang putan ni Uncle Berto. Wine, idikalman ka now. Agbakasyon laang, wano agsublimat la ija abroad. Agbakasyon laang. Agsublimo la ka no, into no mayabulan. Ay, tulungan dak mga rum nanang. Tas umra ka kas waitress ija restaurant na. Aliya, agrubwat ka, tamapanta ija balay da Uncle Mau, anak ko. Kumusta ka ngay manang? Kaanakan? Agmano ak, Uncle. God bless you, kaanakan. Kahit kumusta kayon? Hey, kastoy lata kasinsen. Pasaray agsakitak. Iso akanayon ti pa nagpadoktor ko. Ay, oray siya nga rod. Adumatan ti marikrik na kiti bagi. Ngam gagangay na siguro na mapanin ti edad. Adon ti tumpar nga anayan ti bagi. Wan nga rod Ay wan,
Mabalay nga isarek mo to'y kana kami ti restaurant mo. Nga dapay bakanti Tanay, nagsardeng matan nga giskwela. Apay nga adi mo ituloy tag eskwela. Sayang ka na kan. Kurang mati budget, Uncle. Ado, mati mabalin nga apply nga scholarship ka na kan. No kaya't mo tagbalin nga scholar, mabalin. Saanan, Uncle? Nababa ngamin dagiti grado. Ang mga nadjak tumot lang makapasa. Anya? Kaya't mo tagtrabaho di restaurant. Ano, adapay bakante, Uncle. Para inaw ti sapsapulag. Tayo ti kurang. Kaya't mo tagbalin na dishwasher? Ay, dishwasher, Uncle? Wen, isumot lang amin ti bakante. Kompletong dagiti waitress. Dishwasher ti kasapulak. Oo, anya. Mayat ka, Mira. Kutwanan Anya pa'y ngay, isumutlat bakante. Libre amin akanan manipulag sa pagingay ti malem. Pati merinda, libre. Iso ang makaurnong kay ti sweldom, no naimped ka kanakan. Ket, kaano ka ngay agrog Orain ton bigatan na, Uncle. Ngam, nadantagi katawi tres, Uncle. Mabalin ka di asyak ti sumublat? Ha? Ay, kitaan to no kasano, kaanakan. Apay adi ka pa'y nakarubot kataldawan. Kunak man no sumrek ka ija restaurant ni uncle mo ita. Kasla masaduta ka sumrek nanang. Dishwasher mo. Nikat anyangay nga rod. Kat iso nga rod ti bakante. Anong sampay laeng Anyat ammom no agibangon tumanan iti sabali a branch ni uncle mo. Di sonton ti pag-applyam ka waitress. Dishwasher? Sapay ka gurgurak na gininaw. Kat ano sa mun kaysa awan. Hala nga rin tagdigos ako, nanang. Mala, agawa ang takababain ka ni uncle mo. Damo pa'y langal daw mo iti trabaho nga maladaw ka. Anyat ko naanan ngay. Ure at uncle ko, mat. Awan mat sabsabali, nanang, takasinsin nyo, mat. Uray man, aramidim latamat ti trabaho anak ko. Agagat ka ijay, di ka agsadot-sadot. Di mo ipakat ti ugalim dito'y balay, Mira. Adda ka barbaro akadwayo, ni Mira. Adda kadwa ti dishwasher tayo. Welcome, Mira. Thank you. Ipasig mo ti bagim kadagiti kakadwa Mira, way? Ta amin da ditoy, nasisingpet da. Well, uncle. Di namot lang iba kan aka-anak-anak. Tapno ngumato kumamat ti kita dagiti at trabahador kanya. Okay nga ron. Rogyan yung dagiti trabaho yo. Tamadamdama lang. Adumanan ti agsangpet a kustumar. Unay mat ni Uncle Berton. Inyam amo na kung agpaiso ka dagiti empleyado na di restaurant na. Ngam di naman imbaga aka-anak-anak. Apay, masapulaya kay baga na ti kasta? Katwan Tapno ure kaskasan no ngumatumot basit ti panagkita da kanyak. Nga ure dishwasher ak langi jay. Tapno didak kumamot tagtagibasitan Sigurado nga minkat anang ato ti porwa dagi jay. Tay mun unada ija at trabahador ngam siyak. Ay na, saan man natila at ata pamanak ko? Di mo pagpanunutan iti saan anasayat dagiti kakadwam. Sika ti makibagay, ta sikakat nga ro ti kabarbaro ijay. Ay kat kapilitan na kastan Tano yung baga ko man ni Uncle Berto anak di isuda ko mati makibagay kanyak. Ikateman ti kasta nga ugalim anak ko. Saan anasaya at tinangato ti purwana. Agpakumbaba ka, takasta ti pagwadan nga anak ti Diyos. Di ka ko magtangsit-tangsit anak ko. Nalanaw ka ita, Mira. Ada ka din ni Uncle ko, Luis. Sinong uncle mo? Ni Uncle ko, Berto Jay boss tayo dito yung restaurant. Kasta? Uncle mo ni Sir Berto? Ulan, Luis. Kasinsin ni nanang ko. Ada ka din ni Uncle ko, kunak. Awan Aldaw to, no adaday jay. Kat, adante ka dua ka dishwasher? Awan pa'y. Tadi pa ka no remor iji hospital ti asawa na. Unay matan. Di may sakmanan nga ginawan. Nagaduntuman ti may nawanan. Kataganos ka, Mira. Takas tangarod mo't talaga ti trabaho. Ano san ti trabaho? Tapno agsweldo tayo? Ay,
Unay mo't ngamin niya uncle kon. Dishwasher mga min din nang isarkan na kanyak ditoy. Napanan ni Mira, Juna. Nagabsuon mo't tantiin nawan na dyan kusina. Ay, diyak mo ah. Adamot la itay di kusina mangmangan. Udno ay akaanakan ni Sir Berto ni Mira. Isumat ibagbaga na, Luis. Kaslay palpalastog na pa'y nga ibaga akaanakan ni sir. Nadlaw ko mati kinalastog na ngagsasaw. Pasaray ngumato dagiti kiday na nagsasaw. Uwan, nadlaw ko matdayta. Madlaw nga da supsuplada na. Anyat amuta. Ang mga nukas dyan na laang mat. Ang am kinapudno na kat nasingpat gayam. Ah, ay una niya. Pinagatapan tan iti dakas di kadwata. Masaula ang matkit di Luis. Ala, nakaturog matgayam ni Mira dito'y ayan ti paglutuan. Uy, Mira! Mira! Agreeing ka! Intumog mo dito'y lamisaan. Mira, agreeing ka! Naurnungan ang dagiti iinawam. Ingkagin nawan. Di ka man kundi lay nga mangibaon-baon kanyak si ka, Jonah. Laglagi pa makaanakan ti boss mo ditoy. Iso adi inak baon-baonan. Ha? Nasakit nga rod ti ulo iso nga yung turog ko. Ay, kasta aya. Sorry nga Rod. No kaya mo disikan ti mga ramin iti trabaho. Ipulong kan tupay kanya uncle ko. Na, ay naku bangay ti pulong na kanyak. Bayan mo, Jun. Di mo tutupan. Tawurid na kami apara luto kat inapa na itay. Makasali ngamin di talamisaan, tayin dumog na dita. Nagbayag pa ititurog na. Ay, anyan. Diyak lang pagaro pakas di ti ugali day dya babahay. Ay, imbaglakit din ta atidog ti pasensya. No saan tinutupak ko ma? Kat ang mga noan niya pa'y tinaramid ko kankwana. Ay bayam latan. Ang mga no agipulong ko ni sir. Ang mga no baliktadan na kapay. No kasta, agsubli kayo man ni abroad, uncle? Well, Mira, iso anda kayong timakamo dito restaurant, wen? Panahon kayo. Agbakasyon ak tumanen. Wen, uncle. Di kay madanagan. Bantayak dagiti trabahador mo. Tapno sanda nga agay-ayam ng trabaho. Ha? At ang aming gingkinan ti dadumakot. Iso adagdagdagak idano kwa, uncle. Iso di kay madanagan. Tabantayak dagiti trabahador mo. Naladaw ka man na simrak, Nana Maria. Agkaralangan ka lang aruden, maladaw ka pa'y lasumrak. Kasano kat, pinagtumar ko pa'y ngamin iti agas di asawak balasang ko. Parigatan nak mga ginaw. Kakaasyak nawan ka. Sisyak nga ginaw ditoy. Ay, pasensya ka, an balasang ko. Sana bale, tagim imbagan di asawak. Kan addantay apo ko kamang bantay kan kwa na iti balay. Iso asa anak siguro nga aglangan. Rumbang lang. Tawan dishwasher no aglangan ka. Tasaan na para inaw ti trabaho di ti restaurant. Ha. Impromote nang nangkal ko abusyo. Pinagbalin na ko na waitress. Ay, kastaya. Asino nga yan ti kadwak nga dishwasher, Mira. Katawan na. Iso nga anusam, Nana Maria. Waitress mo ni Mira dito yung restaurant, Jonah. Wan nga Rod. Imbaga ka nun ni uncle na. Di na magkuy di cashier nga awan ka lumatam muna. Kunak man na kumpleto kayo ng waitress. Wan nga Rod. Ngam ni Mira matan ti makadadang agsiserve iti makan. Kan pasaray apaan na pa'y nagiti customer. Ay sus, apay ngay. Imbis na nasisingpet kayo amin a waitress. Ay, wan nga Rod. Nalaukan kaming itinatangsit a waitress. Iso ang madanaganak. Ang mga numaksayan ti customer tayo. Taong ungtan mat ni Mira dagiti daduma a customer. Tarimanan yung matimang na. Nakawarwar pinamisahan na panawan nyo. Ungtan naman ang ti customer. Ika naman. Badit tigas di nga raramidin na. Sikan ang ito na paon na. Narigat apakibagayan dahi ta babae ita sa bali ti ugali na. Luis, pimanaw ti cashier tayo. Agsangsangit arimuar. Apay ka na. Inapa ni Mira. Inanawan na ngamin. Gapo iti panangap-apa na iti customer. Ng pinagsasawan na ti kahera. Intudo-tudo na ariniawan. Tangay sana simrak ti kahera tayo. Siya kung tag kahera. Ne,
amo ka din ni Sir Berto dati mapaspasamak, Mira? Ni, apay awan pa nagtalag mo kanyak, Luis? Siyempre, amo na Idandanon ko amin kan kuha na mapaspasamak dito restaurant na. Siyak nga ro tinalag namang bantay kada kayo. Kaslawan pa nagtalag mo kanyak ka. Awan bilib mo kanyak, Luis? Agdamdamag aklaan. Ket saanin nga agsubli ti kahera tayo? Ay, diya ka mo. Ngam na puskul ti pa nagruprupan na no, agsublipay laang. Kalpasan ngay napapa na kadapay larupa nang ipakita na kanyak. Puskul rupa no kasta. Apay no awagan ta ni Sir Berto, Jonah. Ibagata ti mapaspasamak dito eh. Ni Ma'am Carla nga anak na ti awagan ta. Taiso ti ada dito'y Pilipinas. Kan isumot ta talaga ti boss tayo no awan ni Sir Berto. Saan ay ha? Ayaw mo na niya. Nabayag nga minin asaan nga ima ni Ma'am Carla. Ay, nagatidog ti pila dagiti agbayad-bayad ti restaurant. Takas ano, saan nga amo ni Mira nga usaran ti computer? Iso amano-mano ti pampamayanan iti kahera. Ay, hawan nga rod ah. Ay, di mat nga min simrag ti kahera tayo. Nanang, kitaan nyo man numaya to cellphone ko. Ne, anya day ta a cellphone. Agkupin mat. Uy, nanang, nangina day to a cellphone. Nangalaam ngay iti inggatang mo. Ay, katswildok ah. Kantap na muyaw. Siya kunti kahera iti restaurant ni Uncle. Anya? Apay, among ti agkahera aya. Naglaka. Adto ti sandal yun, nanang. Inggatangan kayo. Tapang ramanan nyo matitisweldo. Ha? Ni Uncle Berto mati umawag. Nanang, da kayo man ti makisarita kan kwa na. Ibagayo nakaturo ka. Ay, sikan ati makisarita. Tamagan mo ada napatag nga ibagana. May papan iti trabaho. Ay, manjak. Basta kasarita yun, nanang. Alan, sige, kasao yun. Hello, kasinsen. Hello, manang. Apay, ayan ni Mira. Intad namat kanyak ti cellphone, kasinsen. Napana ni Jessilid na. Apay, di na kaya ti magisarita kanya? Mabuting ka di? Ha? Apay ka de, kasinsen. Ang damatingay na ramid ti anak mo yung restaurant, manang. Imawag ti anak ko itay. Kat imbaga na amin nga inaramid ti anak mo. Anya? Apay, anyat inaramid ti anak ko, kasinsen. Hello, Uncle. Di ko mabasta patsinlatan ti may dandanon kada kayo. Saan na po no nagiti impulong da? At ti CCTV ang pamanagnak, Mira. Nadingitay. Ngayon na saysayat no di kan sumrag iti restaurant ko. Yak kasapulan ti kasken ka trabahador. Uncle, Nga masapulang bayadan ti kinupit mo a kwarta. Tanakitak iti CCTV ti panagkupit mo. anya? Una yan, ti kasta nga inaramid mo, anak ko. Damdamong pailaang iti trabaho nga kasjayan ti inaramid mo. Anya nga'y, di inikat na kan ni uncle mo. Sinubsobraan da mo timpul-pulong da. Maamwakla ang tinagipulong sungatag. Nagkupit ka pa'y gayam iti kwarta. Anya nga'y dayta, kababain ti inaramid mo. Uncle mo pa'y maangarod yung kinupitam. Pangalaak nga iti pagbayad ko, nanang. Apay, manaw ti inalam a kwarta. 50,000 amin, nanang. Iso di inggatang ko iti cellphone ko, kantaintad ko asandalyo. Anya, agasam nga idayta. Pangalalaam nga iti kasta agatad. Pangaasiyo, da kayo man ti makisarita ka ni Uncle. Ibagayo tayo inutak abayadan. Agaramid ka iti saan anasaya at sa kalpasan na, siyak ti ipasubom ang makipagpakasi ka ni Uncle Mau. Alan nanang. Uray ta kasinsin yung mat. Gat, addan naster kam at trabaho, Mira. Addan Apay, ti kunayo, jak makasapol iti trabaho. Bumaknangak tulaang. Mangibangon aktumot iti restaurant ko. Takumpitensya ak ng Calberto. Anya manan ayaday ta nga ibagbagam. Nasakit tinakam ko iti panangikat na kanyak. Isong agpabaknangak man. Kat dumteng to ti tiyempo na bakbaknangak nga dayong ang iso. Anak ko, akseptarem ko mati kamalim. Basol mo matlaang no apay nga inikat na ka.
Kaanak-anak ngam inikatnak? Di uray awan kinabagyan no kasta. Sana nasayat ti kasta pa nagsasaom. Nalastog dakit di Gapo tabak nang da isi-isyen da tayo laang. Bumaknang aktulaang. Anya, nalakom amin din pala ako ka cellphone, Mira. Wen Brent, ngam nagtawar da mat. Basit mat kit di ati tawar da. Yag mo nga rodan tinaglakwam. Tabi nga ko. Joy promise mo agudwata Brent. Wan, danag mo na aya. Ay, naimbaglaangan ta nasarakak dito a grupo yo. Nabiit kaya mo talaga ti bumaknang dito Wan pasig ngamin atakaw dagiti laklako tayo. Iso pag namayan dito a trabaho. Wen nga ron. Ay na, sapay ko mata bumaknang akon. Wan, basta lalaing taglakaw. Diyay lugan ang inginaan, idil mo. Tanong sikat ti makalako ijay. Dakal, tibingay mo. O sige, agbiro ka kiti pangilakwak, Brent. Nagalaam di tabilbilagam a kwarta anak ko. Nagadaw. Bingay ko'y tinaglakwak kalugan, nanang. Ahente ak ngamin ng tiluglugan. Iso adi kay mas daaw. Anya? Ado'y ti kwartayo. Ni Brent ti umawag. Api nga ta nga umawag da ito Hello? Hello, Mira. Natiliw kami. Adda kami ita dito presentong. Kahit labing ita. Yung inraman ko tinagan mo. Imbagami amin anagan nyo ang kakadwami. Tapno amin tayo kat mapalot. Anya? Api nga ay manjak. Jak kaya ti mabalod. Apay, anya mabalod nga ibagbagam Mira. Nanang, tulungan dag. Ilang mang dag. Jak kaya ti mabalod. Nanang, jak kaya ti pagbaludan. Kaya't kunti rumar ditoy. Kosa? Ano samti bunga ti aramid mo Mira? Anya ngay, katkasta mo ti pinilim agkasat mo. Sana ka nagkurang anang bagbagakan ka. Ngam dinak dinangag. Isu nga ano sam nga apitan ti bunga ti aramid mo. Kaya't kumatla ti bumaknang iso na aramid ko ti kastsay, nanang. Napintas ti agarapaap. Ngam tinasaya at kumaawagas. Isu pagnakmam day ta napasamakan ka. Maditirik nak mabalod kan. Ngam awan maaramid ko anak ko. No apay mat ngamin adi mo dinangag dagiti pamagbagakan ka. Pagkawanan dak kuma, no nagbali na kasukir kada kayo, nanang. Kanuawan na saya at ngayon pagpakitak kada kayo. Agbababawi ak. Ala, saan pa yan naladaw ti amin? Adapay gundaway mo nga agbabawi ka nagbalbaliw anak ko. Basta agsingsing pat ka kuman. Uwe, nanang. Ikarik. Liklikan ta garamid iti saan na nasaya at iti pada a tao. Tano dakas ta aramid mo, awan na pintas abanag mo. Alaga gayam di tanti nagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Biyag, ti tao. Kanenta amin tinogder ko makan, Amy, ha? Nagadumatan, Sir Joe. Maibos na nga tadag ito No, di ta maibos. I-take out tanto na. Yawid mo. Aywan gaya. Ato iti kwartan. Ala, apay nga ikalak manan iti kwarta, Sir Joe. No, dada dito iruan. Jong, kunamlatan kanya. Ija lang yung opisina ti pangawagam kanya kiti, sir. Okay? Sige, manong Joe. Tulong ko tayo kwarta keng ka para itiduan nga anak mo. Masyanak namin keng ka. Tawan nga tulungam amang isaksakan kalagitan anak mo. Manong Joe. Kat gapiti kasta sitwasyon mo, na-develop tiring na keng ka, Amy. Ha?
ay ayatin ka. Ala, di mat adda nasawa mano? Wen, ngamjak ay ayatin. Pudno, agdandan na kami. Ngam ipagpagapuklahan kadagitan nak mi. Namayagan na kayat ko sinaan. Ngam asyanak kadagitan nak ko. Di da kayat ngagsina kami iti inada. Manong Jong, Pada kami awan rik nanay ti tunggal maysa. anya? Kasano nga rod anadan kayo iti anak, no awan rik nayo iti tunggal maysa, manong? Pagayatan nagiti dadakkel mi ti amin. Agragot da amadda ni tapo ko. Iso dinagdag da kami amadda ni tanak. Ken laimbag ko nam ta nakaanak pa iti dua ta asawa. Inauna nga min ta asawa kam siya. Anya? Kat nada tumtumboy siya asawak. Iso nga astig ang makisasarita kanya. Awan pa'y lamlambing na kanya. Tatiam mo, masursurok nga yatin. Ang kasya matugali na. Iso nga awan namnama, ay mi. Manong Jong? Kahit ko kumamatarik na ang tibagbagada nga yan. Sakbay ang matayak. Kat siga tinakarik na kiti dayta, ay mi. Iso asapay ko ma, tadagasat ko ka. Ngam, kasano no maamuan ti asawam no bilang aklunan ka? Awan pakibiyangan na kanya. Kat no di nakasarsarita. Uray panlangan, sana makisango. Anya? Isong uray ag babae hak, awan ang yaman na kenkwana. Isong awan ti rumbang nga pagdanagam, ay mi. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y si Lina. Takuna na nga the overtime da. Overtime na laka na yun. Ha? Hello? Okay, umayan. Bye. Ma, rumarak biit. Papa nam iha. Dalagayim ko asabto ti si Plaza. Agsubliak mo't la dagos, Mama. Oh, ang yaman ak tayo naklon nakmutlaan, ay mi. Nasingpat ka ngamin kanyak, Jong. Kan amo ka din naktulokwan. Akas iti inaramid dagiti amma dagiti duang anak ko. Yak marami tikmang lukukin kay mi. Ngamin, ay ayatan ka unay-unay. Si kalang ti babae anakarik na kiti kastoy. Ay ayatan ka mat, Jong. Aywan gaya. Awan ko mati pang ipagpaghanday ti relasyon ta ha. Ilimad ta ti ami. Di ka ko magpadlaw iya opisina, ay mi. Wen, Jong. Sikat ipang panunutek. Diya kaya't mapiktaran ti trabaho. Di balikan niya. Oray may katag iti trabaho. Sikat ipang panunutek, ay mi. Sa nabali. Taka na yung nagtuntimapan iya balayo. Oray ta tinted ti sarming tulugan ko. Saan data makita diti unag. Jong. Pasensya ka na. Tadi damat mabalin di sumurag iti hotel. Tama nga no da makakita ka data. Iso di tilatan o nagtilogan ko. Ti pagbandingan ta. Asino di ka na yun amang itultulot kan ka nga agawid ay may? Ni Jong nanang. Nobyok. Anya, asino man nanday di ang lalaki? Kaopisina ak nanang. Inton madamdamay tarayan na ka manun. Madamdamag sangit Ganto kanto. mapasamak day tananang. Ngamin, nasingpat ni Jong. Adayo alaklakay nga may ti siyak. 45 di taon na. E dinto ta siyak ka 22 laang. Patsa ka din naktulukwan day jay. Ay katiya maamom nga rod ah. Di mo matpadagasan dito yung balay. Wala nang. Kanayon ngamin ngagdardaras. Anggam di bale, yam amok tumatlaang kada kayo. Api analataw kasimrag dito opisina ay mi? Naladawak nga rod anak kariin, Jerry. Hey, kanayon kala amaladaw. Agsasarunong tiladaw mo. Bibiyang mo ko ma, Jerry. Si kaaya ti boss. Ay ala, apay nga kasati pa nagsusumpat mo ah. Timangsit ka maten. Kasano? Kat kunamla no asino kamatan namang sitsita kanyak. Ha? Di naktupay sitaan ni Sir Jong as supervisor tayo, si kanto lakit din. Ha? Inton maminsan, tanangam ti pa nagsasaom. Tano ag kamali ka. Masisante kay ti trabahom. Ay ala, apay akas dyan mo tanda niyang Amy. Bigla timangsit. Huh? Anya ka tati mapaspasamak iti dahi ta babae. Itamit lakas dyan kanyak. Ada nga tayo basol ko kankuana, jak amo.
Apa Jerry, anya dyan na idanon kanya. Kasla ka kanumatan kalaingan dito opisina. Manmandaram kanumatan dagiti kakadwam dito. Ay, ala, nagkuna, sir. Basta kasta tinaydaron kanya. Awan karbangam amang manmandar kadagiti kakadwam. Ta saan asikatibos dito Jerry? Ala, saan ko aman mandaran lagi ti kakadwak, Sir Jong? O ano, ni Amy, tinagipulong kada kayo. Ay na, kat no isutin na nga pa kanyak. Di na magkulaang met, no apaya ka na yun na maladaw asumrek. Ang nagungot kat din. Di mo ngamin pakibibiyangan dagiti kakadwam iter aramidan da Jerry. Tila yung trabahom ti pagibiyangam, naawatam. Yes, sir. Urahin ka dyan ko, Jaime. Gamidya babati pangurayakan ka. Tapos saan data makita dagiti katrabawan ta. Wen, Jong. Sige, umuna ako na rumar. Apay ngayon sardin mo tilugan mo dito, Jong. Kailiw ko una yan, Jaime. Data dito ilugan mo. Okay lang. Awan makakita ka tatatitunag. Ta sana makita iti ruwar no at datitunag ti tao. Jong, Imbes sa paghutil ta ti kwartata, itad kulangin kan Jaime. Jong. Sigala ko mga minang ti kabalay ko, Jaime. Gampang panunutag namin dagiti anak ko. Iso tsak masinahan di asawa. Mabalin ka di, Jong. Di mo sang kadakamat ti asawam nagkadwata. Sorry. Saan nila maulit, Jaime? Papa, mangtad kayo man iti kwartayo. Uray siyak papa, awan kwartakon. Kunamot ngamin ni mama ada kayo kano ti pagdawatan mi. Tadi yumat kano ititid ka ni mama ti sweldo yo. Aginot kayo man Matsilina, Christina. San aga po da trabaho mikin ni mamayo? Kat gastos kayo matin agastos. Anyamot din, bitin man ang ti allowance kun. Awan pa'y ganas. Makapasadot tag eskwela no bitin ta allowance. Suruan nyo tagino, tanarigat asapulan ti kwarta. Pangip-ipanam iti sweldom, Jong. Iduldulin ko, tanarigat no mabitin ti tuition pidagitan anak mo. Hiyag mo, tasyak ti mangidulin. Siya kon. Makatawan laang ti urayan, agturpusan ti inauna nga anak ta. Ado pa iti paggastusan da. Isong aginot tayo. Awan serbi ti kanayon apa nag-overtime mo, tawan ba't maitig mo asweldom? Apay ay apa kasi kurang ti sweldok dalya. Kat adamat sweldom. Ha? Agur urnungak ko naklangarudan. Ala, maturog ka kit din. Rabiin. Good morning, Sir John. Morning. Jaime, at hindi so kami rin dami sa table mo. Okay, thanks. Nagbanglo ka, Jaime. Katigtikos mo. Tangiwat mo, ang mga numangagda ka. Ala, at ay wanak dito yan. Silina, apay nga ita kayo laang. Napanan niyo iti adim iti rabi. Nagkuyog kayo kadi. Ni, saan mama? Sa bali tinapanak. Sa bali matkankwana. Anya, kanayon kayo na marabian. Kasta ayat estudyante, kanayon ang marabian. Madama ti review mi kadagiti kaadala kay Jebalayda, mama. Tao madanin ti exam mi. Apay ang masapul nga umadayo ka nga agreview. Agreview ka dito'y balay. May mayat matlang nadakadwak nga review, mama. Boring no may maysak. Anya. Oh, at iti kwarta mo, Jaime. Igatang kami ti masapsapol na kita anak mo. Kan gumatang ka magtinitikat mo katangan. Agyaman akjong, nakadungdungo ka kanyak. Kaslasawa kan. Isa tunggal sweldo. Magtita kiti kwarta. Agyaman akjong, kasla asawa matan ti pangibilbilangak ka. Nagapa kami tasawak. Kaya't ko nasinahan. Yung ipagpagapok kalagit anak mi. Panawam nga minan tapno datan ti agden na. Wen ko mga rod. Ngam sampay nga ita. Tumteng to dahi tagong tao, Jaime. Urayag pa yung makaturpos na kita anak ko. Sakbay asinaak di inada. Alam, pagandaram nga rodan to ilugan mo. Taitulod na ko ni Jebalay, Jong. Madamdam apay. Aginiliw tapay, Jaime.
Adda babae man niya. Anya maninday ta nga ibagbagam dalya. Agat atap ka manin iti angin. Amo kon ti ugalim, Jong. Agparik na kanyak. Tunggal adda babaim. Kunamsa, saan lanam na minsan alilipliputan nak. Kunak no nagbalbaliw kan, ngam ulitam laptagayam ti agbabae. Agtal na ka dalya. Awan ebidensya iti dayta. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Yeah. Saan ka di nga ebidensya dayta? Lipstick nga ibagbagam mat. Aklo na mga minan ti agpayso, Jong. Di kan aglibak. No awan ebidensyam, di ka basta agpabasol dalya. Kat, dayta lipstick dita tenged mo. Saan ka di nga ebidensya dayta? Saan a lipstick dayta? Tinta tinalabasit a ballpen. Naisagid ko laang. Jong, apa yan di nakpampansinan? Manungal daw nakasta ka kanya ka. Mabalin ka di Aime. Di nakdisturban. At dati dito opisina. Di ko malaking trabaho tatin to na rin ta. Apa ya kasta ka matan? Matayuan nak diti table ko. Tama nga numakadlaw dagiti kakatwata. Jong, Panawan nak dito rin ko nak. At upay taramida kay me. Oy, Amy. Ada nakadanon adamag kanyak. Puno ka di nga da relasyon nyo ko ni Sir Jong? ha? Nakamum iti dayta. Awanan niya. Ada insenta kanya kaladawan nyo. Kita nag-sweet kayo. Aklo na mga minadyak paiso. Jerry, wan, aklunag, ngam, iti dayta. Ngamin, di na kun pampansinan ni Jong. Kung naktupay ka, nadlaw ko'y di daytan. Ta very close kayo iti tunggal maysa. Tsaka mo, no, apaya di na kun pampansinan. Ay, di mo sangitan. Saan ani Sir Jong ti maikariparakan ka? At asawa na, kan babaero. Ha? Uray single mom ka, pilyam kumamot tayo pakiinayatan. Sana kung formula ditan, nakaasi dagiti anak mo. Awanan bain at talaga day chay adyong. Adagayam manan babae na. Iso atin akong pagandano. Gusto ti ko na ni Jerry. Saan anigyong ti may kari para kanyak. Talaga gaya mamanangal lilaw day chay. Ay, may, anak. Ingka mga nun. Langan kamin kadagiti anak mo. Napsugak pa hinanang. Ni, ape akas ta ti jar mo. Aglaladot ka. Kaslad da problemam. Awan nanang. Baybay andak lang. Nanang, agyaman iti anos yu ang mga uawir kadagiti anak ko Bayhan nyo, tano makaabrodak, ikan kay to iti ado a kwartayo. Ni, apay, agabrod ka aya. Uwan nanang, agresign ako iti trabaho. Diyak kayat ijayan. Rugya akon nga ipagna ti papeles ko para abroad. Makalawasan asan anagaw awid ti amayo. Napanan na ka di manan, mama. Diyak mo, tatunggal agdamagak. Bugkawan nak adagos. Ay, sapay ada ko maibagak kada kayo kini papa. Uray siyak, mama. Ada ko maibagak. Anya dayta. Ibagayon kanyak. Tadyak ambono kaano nga agawid ja amayo. Ada nga min milagro nga aramiden na. Iso marmarapukaw manan dito'y balay. Ay, masikugak, mama. Anya, Uray siyak mama. Masikuga. Ngam ada asawa ti nakasikog kanya. anya. Katimot na kasikog kanyak. Intarayan na kon, mama. Ngamin, ado kami ang babae iti biyag na. Anya. Payakas ta tinagtungtung paalan niyo, anak ko. Naggapwam. Mano nga aldaw adi ka nagaw-awid dito'y balay. Agdatarasa. Di naktaktakan dalya. Rumwarak mo lang. Mabitlaang. Masikog dagiti anak mo. Ha? Anya ka din dito nga ibagbagam.
Kasaritam dagiti anak mo, tapno mapnak ka, Jong! Unay kayo matan, kung nakluwag at adal kayo, ngam sa bali mo gayam tararamidan nyo. Himupubingan kayo pailaan, ngam nagpasigog kayo. Sorry, Papa. Ha? Sorry, Mat, Papa. Di kailan nagpampanunot mo tan. Di us-usaran ta panunot nyo. Kadda kayo, Papa. Us-usaran nyo kadimot ti panunot nyo. Ha? Oy, Selena, di nakpagsawa ni tigastaan. Gusto nga ron ti panagbababae yo, Papa. Naminado na dara sa pinagsangit yun ni Mama kapoy ti kasta nga ramid yo. Agsusukat dagiti babae yo. Pustan, aguli magkanaon umno nga ibagam, Selena. Napaturog kon ti maysa nga apo ko ta, Jong. Mandela, napaturog ko matang may sapay nga po ko tadalya. Kaasi na gito'y apo ko ta. Awan mabangunan da nga amada. Way nga rod. Kaslagap sutak ng makitkitak na gito'y duwan nga po ko ta. Nakakaasi na. Lumakay kan. Isungag balbaliw ka kumamatan, Jong. Di ka kaya tapabasulan. Gapo iti na pagtangdag iti anak ta. Diyak malikli ka na panunutan. Agapo iti... Hoston Dalia, di mon baliksan. Ngamin, amo kung tigat mo ngay baga. Uwan, nalabit. Nga ito yan ti bungat ti aramid ko. Dak pinanuhog nga danak ko abapay. Jong, Pagawanan ako na Dalia. Mano ti basol ko ka. ay atan ka. Iso ama pakawan ka. Basta di mon ulitan ti naramid mo. Ikari, Dalia. Sana na maulit na siya. Pagpalpaliw ako. Nangaroon agad dua babae na ginapo ko. Mabuti na ako nagbabae bakit? Ikari, asikan tulagan di atang aginggat maudi nga angas ko. Thank you mananiting kay panagdangag, kat ditan tinagibusan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Insurati pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, padaanan niyo pa yung dagiti sumar sa runo nga uploads tayo. God bless! Biyag, di tao. Movie bakit? Uy, nagdaga ang Eric. Anya ka kadi? Dumandan ka man. Ay, abagas ta ka no, nabayagan nagpalpaliwa ka. Ngamjak lang sasaw. Tadyak kayat nga agapata. Itad mo ti wayawayak, Eric. Amom anapilitan na klaidi anak asawa kan ka. Saan ka nga ay ayatan? Nabayagan nga din nata, Rovi. Ada pa yan may isang anak ta. Ngam aging ka di ita. Kat di nakpay lang masursuro nga ayatan. Uray ka sa no ti aramidag. Diyak may suro ti bagik amangayat kan ka, Eric. Iso apa nga asim ta itad mo kuman ti wayawayak. Agsiinat ako man. Kayat ko mati agragsak. Kayat ko ti agbalin anawaya. Apay, adda ka di lalakim. Awan, di nakpagpanunutan iti dakas. Taoray di ka ay ayatan. Diyak pulos na aramid ti naglalaki. Ngam no agsinata. Adamat siguron karbengak nga agayat iti sabali. Anya? Di nakmat siguro mapabasol mo ang payakas tuyak. Taaklo naman kan saan. Ginundawayam ti kinaganos ti panunot ko iti. 17 ko pa'y lang hindi nasawanak. Napilitan naklaan na kiasawa kan ka idi. Tawan ti amok kapag kamangak. Gaputa ulila ak idin. Ala, saan ko man atila isidsidir mo, Novi?
Napalabas na kita. Kansa na bale? Tain kasar kamot latta. Banag apagbababawyak, Eric. Sa anak lakuman anak ikasargan ka. Medyo'y anak, 8 titawan mo. Iso amabalin mo ti agpili no asino ti William. Uno, sino ti sumurutam kada kami ka ni Dadim? Ha? Apay ka di, Mami? Nagsaritaan min ka ni Dadim ti panagsinami. Ngamin, saan kamin anaragsak iti tunggal maysa? Kanayon mo mata makita ti panagapam eh. Iso anasaysayat no agsina kami laangan. Ha? Apay ngay. Di kayag sina, Mami. Yapet ngagsina kami kini mami manak. Ngam isut agpili. Ada sigurun sa bali nga ay ayatan na. Anya kamatan, Eric. Di nakmat panaksan iti anak ta. Amumat nga idi pailaan katawan panagayat ko kan ka. Ibagbagak lang Aston, tagpeso. Daddy! Mami! Di kayo kumama na nagapa. Kan pa nga, siyo ta di kayag sina. Diyak kayat di broken family. Lolo, diyak kayat ngagsina da mami kan dadik. Patpat gakidadwa. Ay, onya na yan nagijaya na dakil mo. Itatadakil ka na sa dagsina. Ibagayo ko magkadakwada sanda ngagsina, Lolo. Ala, payam takasarita kida apo. Ang sangsangit ni Mayjoy ngay may dita balay. Eric, anyat mapaspasama ka na kayo nga gasawa. Di kay ka dimasyan iti anak yun. Ni Novi ti magisinsina kanya. Papa, Hindi yan. nagsakit ti pa nagsasawt-asawak, Papa. Kanayon na nga isidir. Aginundaw kayak kanot ti kinainosinte na ide. Iso ang nagtinlag kanyak ta asawak. At tananak yun, ngim kastapay lati bagbagan na ka. Huwag nga rin, Papa. Kasing putak mo kang kuwana. Ngam no api akas jelat tatipan na kilangan na kanya. Kasi ti apo ko, kapuiti ka na yun na panagapapay. Huwag nga rin. Iso nga itad kung saan ti waya-waya ti manugang iyo, Papa. Palugod akong itikayat na mapasamak. Tapno agulimagan. O niya, ang ano ramitam ti kasta, mabektaran ti anak yun. Di na kaya't ngagsina kayo. Ninubi ti ayan ti problema, Papa. Saan na siya? Mayjoy, mangedeng kan. Asino ti sumurutam kada kami ka ni Dadim? Agsaukan, tamadaman ti panagimpakik. Tapno amok no yung pakik matandag iti kawas mo. Diyak kayat, Mami. Maminsan kumalaang ti sao, Mayjoy. Nanya ti pangedeng mi iti amam, iso ti masurot. Mami. Saan ati kayat mo ti may patpatulok, ha? Diyak kayat ngagsina kayo kan ni Daddy. Mayjoy! Agsupli ka man ditoy! Masig ako maidanak mo. Ipagpagapumla ko man kinkwana. No di na kung pagan ano, awan maaramidak, awatek tayo tanubi. Basta di mo panawan ni Mayjoy. Kasano nga rod amasinaan ka no adaklat ta dito'y balay? No kayat mo, lumasin kay ti silid, agsina tayo ti kwarto. Basta di ka pumanaw, takas ta ti kayat ti anak ta. Anya? Uy, may karing nga rod adi nakpakibiyangan iti anyaman nga aramidag? Ah, No may karim adi na kun pakibiyangan, kat maaramid ko amin akay kayat ko, kan mapanak iti kayat ko apapanan. Sige, umanugot ak Eric. Jack pumanaw dito'y balay. ipagpagapo kita anak ta. Iso sige, ikarikasan kan apakibyangan. Thank you, Mami. Ngamin, di mon patuluyan ti pumanaw. Basta, agsingsing pat ka, Mayjoy. Agadal ka na imbag. Ti panagadal mo ti pamaysang. No niya ti makitam kada kami iti amam. Di ka makibibiyang. Maawatam? Uwan, Mami. Ala, tulungan na kwarod tadalusan ta ti bakanti asiled dito'y balay. Tamadamdama. Yakar ko dagiti kawas ko iti dito asiled. Umakar kayo kadi iti silid kan ni Daddy. Siyaklaang, tanagdaga ang iti siled mi iti amam. Kan kayat ko ti agsolo. Jack kayat ti adda kaidda na.
Ni, apay nagtrabaho ka kat nagmayat lang nga rodan ti biyag mo iti sidong ta asawam. Basta, isaraknak dito'y parlor mo. Maboring ak nagigan ija balay. Kaya't ko tiyag trabaho. Siguro man ta nagtrabaho ak dito eh. Ngam, pinagsardang nak lang amin ti asawak. Ay na, nagdakkel lang nga ro ti sweldo di asawa mo. Agtrabaho ka pa'y laang. Kan, apay, palubusan na kanila kayo mong agtrabaho manan? Wen, maboring ak namin nga wan aramidan na ija balay kayla. Alan alaan ako na beautician mo. Wano, uray para walis latan no awan bakante. Ay na, anya para walis ng ibagbagamat. Sige, sige, sumrag ka dito yan. Napanan ni Mami, Daddy. Simrag iti trabaho na anak. Agsubling agtrabaho iti parlor ti gayam na. Ha? Agtrabaho manan? Wen, tama buring ka nun dito balay anak ko. Mala, agrubat ka. Ta idagas kay di pagadalan nyo no madamdama. Diyak na impagarup akas tagayam ti sitwasyon nyo iti asawam. Kunak man no inayat mo di asawam. Saan kayla? Ubingak pay lang amin idi. Iso pasuro taklatan no anyaman ti bagana. Nasakit tinakam ko. Taginondawayan na ti kinaganos ti panunot ko idi. Iti kas diyak kay nasingpot ti asawam. Di mo nasursuro nga inayat, friend? Ay, saan apulos kayla? Ay, kalaat mo't nagitang ibagbagam. Awan mo't kastang ibagbagam kanyak idi ah. Mabainak lang amin nga agopen kun ka idi. Iso nga inlimad ko ti amin. Anya? Iso nga ita. Free up manan kayla. Maaramid kun ti kay kayat ko. Kat nagkari ti asawa, tinakpakibiyangan kadagiti kayat ko nga aramidan. Tanulapdan na, pumanawak ija balay. Ipagpagapok lang amin iti anak mi, so asana kapimanaw. Ngapkit eh, nagsina kami iti pagturukan. Ni, mabitla ang kayla ah. Hello? Sige, urayan nak dita, umayan. Ay, friend, adalang sukunak di tarwar ha? Ha? Asino? Kayla, iso ni Ray. Ray, gayam ko ni Kayla. May oras mo, Kayla. Kastamat. Agtugaw ka pala dito, Ray ha? Agtrabaho akpay. Sana balit, tamay sa lang nga orasan, agawid kamin. Novi, ibagaman tagpaiso kanya. Asino itibiyag mo day Jerry? Nobyo, Kayla. Anya? Ay sus, delikado na itang araramidam, friend. Nagkasar kayo ka ni Eric. Nagsina kamin, Kayla. Ay na. Ita, magets ko no ape akas diti magbagam kanyak, may papaniti asawam. At dagayam makagapo no ape alim mamiiskan kan kuana. Kayla, nabayagan at kay ayatan ni Eric. Ay na manipod nagkasar kayo iti asawam, awan nang ngagkuakastakan ka. Ita lang ay bagbagam ti kasta at dagayam man makagapo. Saan ko mat siguro abasol? No nakasapulak iti nakariknak iti pudno nga ayat. Kat niraiday ta. Iti unos ti panagbiag ko. Itaakla nga nakarik na iti kastoy. Kastoy gayam tirik na ti pudno nga ayat. Basol day tangar aramidam, friend. Ay nasinaamon day tiya lalaki. Uray ko man no saan ka akasado. Gayam ka. Ngam apay adinak suportaran iti pagragsaka. Wana tatyak kayat ngagbasol ka. Sorry, ngam jak manunungan day tangar aramidam. Nang runak at agkabkab balay kayo pa'y langit ya sawam. Jay anak may ti makagapo, iso nga daak payla ang ijabalay, friend. Uray pay. Basta di kag dardarasudos. Sinaamkit din day dyan lalaki. Itatana sa papay. Nailaw anak anang iopen ka ni Kayla, iti may papan ka datari. Apay ngamin nga imbagam kan ko na, honey. Ti amok. Suportado kanya, tagayam ko kat nga rod. Ngam saan matgayam? Ito maminsan, di ka nag-open iti oras sino. Uray mismo agayam mo. Tawan ti mapagtalkan at awitan. Amom, Ray. Jak may ladawan ti kinaragsak ko ita. Ngamin, ita aklaan na karik na iti nagpaydo mga ayat.
Kasto'y gayam tirik na tipod no nga agay aya. Nupod mo nga ayatan nak. Sinam ti asawa mo. Kwa, di anak ko ti pampanunutag re. Di na kaya't ngagsina kami iti amana. Di ka madanagan. Taore adak iti balay. Diyak pampansinan ti ama ti anak ko. Basta sinam ti asawa mo. Tadatantag din. No di mo mapatkantikid daw ko. Sorry ha. Masayasayat nga agsinatan. Ngamin, jak kabalan nga ibturan ti sakit amarikrik nak. Tunggal adda ka iti poder ti asawa mo. Diyak kaya't ngagsinat hari eh. Pangaasim ko mamat Di mo ko maaramidan ti kasta Lukas na nga rod. Patgam tikid daw ko, Novi. Nakapangadda nga kon Eric. Pumanaw akong dito'y balay. Amok Novi, at dalalakim. Nagsinatan saan? Kan nagtulag ta nga awan pinakibiyangan titunggal may sa kadata. No pumanaw ka, ibatim tanak ta. Wen, di ka madanagan. Agtalinaad ni Mayjoy iti poder mo. Masya nakiti apo ko. Kanaon ngagsangsagit, kapo iti papanawon ti asawam Eric. Papa, Iho, nagkasar kayo ko ni Novi. Mabalin mo nga idarom, no pudno nga talalaki na. saanin Papa? Konsensyanan iti kasi nga raramidan na. Aklo naglatan ti gasat ko kan na. Sana bale, tanda ti anak ko nga inspirasyon ko. Isulangan ti pangibukbuka kita atensyon ko, Papa. Rey, honey, agreeing kan. Aldawan, ingkamanganan. Madamdaman honey. Sumre ka kon iti trabaho. Agmati kan dito'y dagusta. Ala, panawan naman. Mga anak to ito madamdaman. Maturog ako eh. Kaya't ko ba iti maturog? Kat, kastalatan na kanayon, Novi. Si kalatan tagtrab-trabaho para iti pagbiagyo iti asawam. Sana bali Taumdas matimatmat gadak dito'y parlor para iti kasapulan mi kanire. Ay na, Novi. Naulaw ka na talaga iti dayja lalaki. Agreeing ka man iti kasta nga raramidam. Sinaam nga minan dayjay. Mabalin ka di kayla. Maawan na sayat nga ibagam. Agulimak kalatan. Kat nasayat mat nagiti bagbagak. Panangisakit ko kan katararamidak. Panakibiyang ti kasta nga aramidam. Saan panangisakit kayla? Ha? No talaga napatagak kan kaagayem mo. Suportaran na kiti amin nga ramidat. Di ka agbalin a kontrabida, kayla. Umadanin ti panagturpos mo iti kuleyo. Medyo'y anak. Wen nga ro, Daddy. Agyaman nak, gapoy ti ano si amang papaadol kanya. Agyaman akmet. Taimpakitam ti kinapasnak mo nga agadalan ako. Umda sa napakaragsakak day tama kita ken ka. Nang runa, numakalpas kanton iti panagadal mo. Kat maadlan kanton iti natalga da trabaho. Ipanamnamak day takada kayo, Daddy. Kat da kayon to ti pangisagutak iti balikik. Ala, itultuloy mo ti ginasingpat mo anak. Di mo liwayan dagkararap. Tapno idalan na kati Diyos iti napinta sa pagtungpalam. Wen, Daddy. Kat agyaman ak iti kanayon yu apan ng palpalagip kanyak. Nagsayaat kayo unay nga ama. Patpatgan kayo, Daddy. Ipatpatag ka ba't anak ko? Nakapsuta ko na. Nobi, marik na kiti bagik. At siya akong agbyagi din napawat. Umadalin santi apit ko. Di kagsaw iti kastare. Agpaimbag ka pa'y. Agbiag ka pa'y iti ato-atawan. Kat agpaot pa iti panagdanata. Naipusan ti kwartata. Gapo iti panagpapagas ko. At nadagsa na sakit ko. Kat narigat na maagasan dayta. Kas ko na ti doktor. Di kagsaw iti kastare. Ayayatan ka.
Tsak kabaalan no mapukaw kay tibiyag ko. Agyaman ang iti kinasingpat mo. Manipod iti aging gaita. Kaya't ko sulnitan nagiti nagkurangakan ka. Naladaw di amin. Agsakitak matan. Di mo panunutan daytari. Agpaimbag ka. Tadyak kaya't apanawan nag. Re, agriin ka tagar mo sartan. Agtumarkan iti agas mo. Re, saan ba tangagang angas to yasawa ka? Re, natayan ti asawa ka. Agyaman ak garod, doktor. Sige, patuloy ko. Diyos ko, pakawanan na itinagbasulakan ka. Amok, nga do nagiti inararabit ko asaan buha pagayatan. Iso pakawanan na ko, ma. Katulungan na. Tapno agimbagak pa. Ang kakanatmat ng tinatakwatan na sakit ko. Kunaklano gagangay asakit tayo jay amarikrik na. Grabe matgaya man. Kasano ang paitan.